Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtarom báiyain bála asó buli hoiyóre. Añí yar age yó hóbor hoói de así, te ehón to mediattú to mui hóbor yián uçí aiccí, Amerikar mutallek, Amerikaye Bangladecor maze de asé ekkán adda loiyóre, Arakan óite fura Bormar mosoláre hál gorí dibou, baade Sinaré yó geñi sibi dibolla buli ekkán mouka iín tuwar de beci deri. Añí yar age onoráre hóbor hoilam de asé. Te Amerikaye yar age lóti ekkán zagar maze uggwá diyar maze asé, Kokucong buli hoó uggwá. Buijjó né? Beci deri bara bemanor maze uggwá Kokucong buli uggwá gura diya asé. Amerika dui nombor lare baade lóti ibar maze asé. Hé duruttu eçé ham noór. Buzón né? Hé duruttu Sinaré geñi sibilla buli ere mouka noór. Tóile Amerikaye dháke mikká Arakan loi dháke fán, Borma muluk loi dháke fán, adda tuwar de asé, hás deké de hoçé Bangladec. Bangladecóre yar age bout bar hoçai, no de Bangladece. Beçi dai dibar saiyé. Saint Martin ente diya loi, adda loi bolla no de. Te ehón Doctor Yunus sáb uçí aiyóre Amerikaye de asé héçe zaga faiyé, yar age añí hóbor maze onoráre hoilam. Amerikar dui nombor, Kakuye Ujusu, Dhakar maze iba beci deri óite adda diyé de. Dekór eçe kar wikol gorar de. Buijjó né, inor mutallek de asé Bangladecor Doctor Yunus sáb iba loi de asé tallukat gorí, ítarattú zin zin gorá foré, hás gorí in in de asé, ita ya gorí de asé asé, yar age hoilam, aijja hóbor maze uçí aiccí de. Buzón né? Bangladecor Teknaf or enti hás gorí eggúa háwai adda loibo Amerikaye. Yián tutáiyore de asé, ei Mogor party, Mog party ar de Cing party, tará dunuwar diyore de asé, Arkanor maze de asé, military-re mani toba gorí dibo, military duñraibo. Te, yar baade, ítara ezin Mogor party ar de Cing party asé, ítarare modot goráibo de háddi hóbor né? Bangladecor tekkuwe, tinnúa tekkuwe nam loiyé de. 10 nombor, ar uggwá hoto nombor, hoto nombor, ei tinnúa Bangladecor tekkuwe. Buijjó né, dhoóñr dhoóñr armyr tekkuwe, tinnúa tekkuwe, ítarar diyore modot goráibo de Amerikaye. Amerikaye óre direction no dibo saiyé, buijjó né? Adda yián dibo de Bangladecor maze yián tutái. Tó Bangladecor zin army tekkuwe asé, tinnúa tekkuwe 10 nombor óite hoto nombor nam loiyé. Ítarar diyore zin sasa mana ókkol di fela fore, ín óre di fela fore, Arkan hári dibo de. Mog bagi ar de Cingor bagire. Buijjó né? Eçe Ruáingar honó átiyar de zita partyr nam nái, bazi ókkol, buijjó né? Tokriban óito fare, añárar Háfez Ataullah sáfore bon goijjé de uddá, e plan yiánor mutallek rukawot foijjé ar íbare bon gorí felaiyé de yián sobut. Ar bar hoi bái inde buzí faraban. Amerikaye Bangladecor uddá hátot loiyóre ziyán karwai gorí aiyér, yiánor mazottu rukawot foribó de deké de íba óilde Ruáingar hókkor jomaat. Ruáingar hókkor jomaat Háfez Ataullah sáb. Háfez Ataullah sábore, yani, gereftar goijjé de, goráiye de, ei moksod yián loiyóre en buzí añí. Onorar buzá mui hondilla hoi no fari. Ekzonor demak dhoilla no hísabe, ekzonor buzá dhoilla dhoilla hísabe, onorar buzá mui bout dhoilla aibó, lekin añár buzá mui zini yián. Amerikaye, in de asé, gorá báiye, kiyólla ítara gorí aiyé de yiánor maze asé rukawot foribó. Ar yián no goillé Arkanor mosola hál noór. Hotá buzón né? Yián gorá sára Arkanor mosola hál noór. Ei hísabe Amerikattú mojburan yián gorá foijjé, Háfez Ataullah sábore íbare gereftar goijjé, Bangladece, Bangladece gereftar goráiye, yián añár buzá mozin, Amerikaye mani íba mocuwara Amerikaye diyé de Bangladecore. Buzón né? Arekkán mani uçé. Háfez Ataullah sáb decór bútore táite buliyóre Amerikaye zibá Mogor partyre modot dibo, hóra dehón fúnon né? Cingor partyre modot dibo, tóile ítarare modot dile, uitará ítarar loi maramari goittó. Honnúa, Háfez Ataullah sábe de asé ítarar loi maramari goittó, zendilla gorí endilla maramari goittó. Maramari maze Ataullah sáb cóhid óito faittó. Ataullah sáb mori zaitói, tóile íbar party toba ói zai faittó. Tóile yiántu Amerikaye basaiyóre agottú íbare de asé Bangladecót di, íbare ziyólhánar maze hefazot raikké de añí buzí. Oinno mosola no, dekór onorá eçé bout zone galfára hotá hoiya hode 20-an 30-an kes lage, honó kes nái íbattú. Hátta zero point or maze maijjé de Bangladecór sipai eggúa maijjé de yián uddá íbare kes bazai no fare. Buzón né? Kiyó bazai de honó bana border cross kes. Border cross kes yián ettór kes no. Mamela ziín asé híin Bangladecór loi sain goré. Arkanor mosola Borma hókumor loi sain goré de yián. Ataullah goré de ín. Bangladecór hókumor loi sain goré. Zodi Bangladecór zominor uore goittó buli sain goittó de Bangladecór hókumor loi, hotá buijjó né, íbaye action ot zai faitto de. Bangladecór hókumot tará kessú no goré. No goríbo. Tóile íballa Bangladecór mutallek bana ekkán kes bana ki zano né yián? Border cross, Nenganku kes yián. Buijjó né? Tóile híyan boro etto dhoóñr kes no. Tará itarar addhíkka óilde, Amerika yó de yíanor mazé mocora diyére, Háfez Atóullare ekkán rasta yían to hoçé aní, yían mazé amanot rakó. Buijjó né? Age zaiyóre, hotá óilde yían, yían báfa boro dosola. Age zaiyóre, itará zeto mazé Cíngor party adde, Cíngor party adde, Mogor party loi Arkanor mazé de asé military duñraiyóre itará zeto mazé giyé óibo, óito fare. Rohingya ye zennán sar Háfez Atóulla sáfor, yían ekkán mosola asé, ARSAr mosola asé, yían arbar Amerika ye nize ba zanit fare. Moge zodi no manodde óile, Moge Rohingyare Rohingya hoi zodi hók no dodde óile, ói ozodi ibá aibó diya. Iya zodi Rohingyar hókor jomaatore zodi Amerikattú mani nize baze matá foredde óile, hé, iín asmani, ki hoó de, attáni ore de asé, asman lot faiye mani kúci ówa foribó Rohingyatti. Hédin azadi bade, hédin foila din Rohingyar kúci abbar óibo diya. Aññí yían dekír. Buzón né? Ibár mazé Amerikaye Rohingyar hókor jomaatore no gola. Zibá Amerikaye gorí zar, Bangladecor uddá hátot loi adda loiyóre, ibár mazé Rohingyar partyre no lo kiyólla, no loibar fúañti fúañti Háfez Atóulla sáfore bon gorí aró ziyól hánar mazé ibáre hefazot raikké. Buijjó né? Saite bóli Arkan zomine guli gorí mari félai faitto itará. Buijjó né? Cóhid gorí félai faitto. No, Amerikaye yar agottí Atóullare de asé, Bangladecor mazé gereftar goráiye. Ibá ziyólor mazé hefazot asé, asé. Ibálla añárattú sinta gorá, Allar hañsé dua gorá foribó, buijjó né? Ibáre ziyán goijjé, aññí dekí bála goijjé. Ehón aiyédde Mog bagi adde Cíngor party. Itarare Amerikaye modot, zendilla modot gorá fore modot gorá di, Bormar mazé military hókumotore iya asé de ín tobah gorí dibo, diyan tinan cóor asé de ínore kobza gorí félaibo. Mani yían no mana fura Borma mulukottu, Borma e Miyalangottú hát dui táka foribo. Ar tar party zin asé bekkúnottú táka foribo. Tar baade Moge zodi Rohingyare fully ful hók diyóre zodi no zadde óile, ódode mosola yían aibo. Atóullare zodi tará, hé, bon no gore, ziyól no mare, hefazot raikké de ódode mosola yían Amerikaye nize baze nile yar age Afganistanor mazé dil, onora hoi faro, añára nize baze hoi fari dekí, kúb beci maincé dekí yían. Aññí dui lamba no zair, yían añára Rohingyattú buzá foredde. En no, ya, eçé hodún guzor diya, WhatsApp mazé hode Atóullare hode Korean case diye, engori fáñci dibo. Ín fadi nai de hode, ín kalam fadi. Hode buijjó né, ín añáttu ín biccác zana fore. Siyasotore nizor demakore guraiyóre ziyán sóiyi yían lo, bazi ókkol. Aññí hoi de yían, yían añár buza, yían ekkán añár opinion, aññí hoi banai de onnorare. Añár buza buzí nidilla. Atóullare rasta yíanottú rukawot foijjé ar ibá tobah óibo buli ar ibáre hefazot goríbolla Amerikaye Bangladecot diyóre Atóulla sáfore aniyóre eçé de asé, ziyólor mazé ibáre eriyó di no farer, buijjó né? Ibáre hefazot raká fore hísabe ziyólottú ibáre raikké eçé. Baki muúmikká yazin gorí aiyóre Amerikaye Bangladecor dua hátot loi, ín mosola zettór mazé hál ói aibó, étunor mazé ódode Atóullar mosola aibó, ARSAr mosola aibó, Rohingyar mosola aibó, aibó. Ótunot aibó de, Moge zodi Rohingyare Rohingya hoiyóre zodi fully ful hók tará ziyán hári loiyé, yían zettór mazé no dibo, mosola zodi yían aibó. Mosola zodi yían aibó, Atóullar yían aibó, Rohingyar yían aibó, hotá buijjó né? Októre entezar goró, aññí yían añár buzottu hoiyí de hotá. Onorar buzar dhoilla óit fare. Aññí lekin aññí yían añáttu cótkora 85 percent yían sóiyi, aññí hoiyí de yían lager añáttu. Hotá buzón né? Allaye háir gorouk incállah. Atóulla sáfore Allaye salamot rakók, izzot sáte rakók, Allaye de asé, bola musibot Allaye basai rakók, fura Rohingya koumore Allaye hefazot gorouk. To hár ekzone mor bái Allar hañsé hát tuli dua goríba. E mosola yían aññí yar age hoiyí, Amerikar tará honódin hál no óibo. Yíanor mazé Amerikar ekkán beci deri óite ekkán target accíl de, moksod accíl de, yían hásil ói zaibo ki Cinar loiyóre, yían hál óibo. Aññí dekí de Rohingyar mosola hál óibo, incállah, biiznillah. Ar military zalemottú yó dec sári dá foribó, buijjó né? Incállah, biiznillah, ziyán gorí aiyér, yían aññí bálattún bála, behtorottún behtor buzír. Allaye háir gorouk, incállah, hár bái dua goríba. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.